İyi günler arkadaşlar. Tamer Kaya 5 dakikada evrim. Bugün ırklar ve ırkçılık konusunu tartışacağız. Irkların ne anlama geldiğini ve insan doğasındaki ırkçılığın ve ırkçılığı önleyebilecek potansiyelin ne olduğunu irdelemeye çalışacağız. Yaşam tek bir ortak atadan başlayarak çeşitlendi ve yeryüzüne dağıldı. Yeryüzündeki coğrafi koşullar ve iklim koşulları farklı türlerin ortaya çıkmasını sağladı. Bir tür bir diğeriyle çiftleştiğinde yavru üretemez. Bu türün tanımı anlamına gelmektedir. Ancak ırklar türün kendi içerisindeki çeşitliliklerdir. Ve ırklar kendi aralarında çiftleştiklerinde yavru üretebilirler. Örneğin Afrika leoparı, Amur leoparı, kar leoparı ve buluslu leopar gibi zürafa ve zebra örneklerinde de farklı ortamlarda yaşayan farklı ırklar bulunmaktadır. Birçok canlının çok farklı ırklarını görebilmekteyiz. Bazen türle ırkın ara sınırı belli olmaz. Aynı tür olmayan bu iki canlı at ve eşek çiftleştiklerinde katır doğabilir. Tek bir nesil olarak dünyaya gelir ve kısırdır. Bu da türle ırkın arasında bir durumdur. Birbirine yakın türlerde bu durumla karşılaşırız. Burada gördüğünüz aslanla kaplanın çiftleşmesi ya da zebra ile eşeğin çiftleşmesinde benzer durumları görebiliriz. İnsan da yeryüzünde dağılırken farklı ırklar ortaya çıkmıştır. İlk insan Afrika'da ve zenci olarak 200-300 bin yıl önce tüm dünyaya dağılacak şekilde yayılmaya başlamıştır. Burada gördüğünüz gibi yayılım alanındaki farklı coğrafyalar, farklı iklimler insanın farklı özellikler kazanmasına neden olmuştur. Kuzeye doğru gittikçe insanın rengi açılmış, bu farklı mutasyonlarla ortaya çıkmıştır. Daha sonra tekrar güneye indikçe yeniden renginin siyaha dönüştüğünü görüyoruz. Uzun kollar, bacaklar, uzun parmaklar, geniş bir burun ve güneşten koruyucu kıvırcık geniş saç yapısı genelde aşırı ısıdan korunmaya yönelik vücut özellikleridir. Kuzeye çıktıkça kısa kol ve bacaklar ve açık bir ten ortaya çıkmıştır. Kısa kol ve bacaklar ısı korunma için gerekli bir özelliktir. Açık ten ise D vitamini üretimi için güneş ışığından daha fazla yararlanmak amacıyladır. Kilolu, tıknaz bir yapı ve kıllı yapı genelde soğuğa karşı alınan bir tedbirdir. Yine yüksek rakımlarda da tıknaz yapının faydaları bulunmaktadır. Yüksek rakıma uyum için Ant Dağları'nda yaşayanlar daha çok akciğer damarları ve vücut kılcal damarlarında yapısal değişikliklere uğramışlardır. Himalayalarda yaşayanlar ise farklı bir evrimsel dönüşüm geçirip daha çok kan kırmızı hücrelerinin sayısında artışla buna uyum sağlamışlardır. Her ortama insan grupları farklı özellikler sağlayarak uyum sağlamıştır. İnsanlar ilk başlıca beyaz, siyah ve sarı ırk olmak üzere 3 ırk olduğuna düşünmekteydiler. Daha sonra Amerikan ve Avustralyan ırkları eklendi. 5 ırk olduğu zannediliyordu. Ancak tabii ki durum böyle değil. Sadece renk tonu farkında bile inanılmaz sayıda örnekler bulunmakta ve yeryüzünde dağılmış inanılmaz sayıda insan türleri, insan ırkları diyeyim daha doğrusu bulunmakta. Tipik olarak Afrikalı, Avrupalı ve Asyalı örneklerini görüyoruz ama bunlar globalleşme sürecinde tamamen melezleştiler ve çok sayıda insan ırkı meydana geldi. Bu da ırkların artık net siyah beyaz olmadığını, çok sayıda gri ton ortaya çıktığını görüyoruz. Birçok ülkenin içindeki ırkları düşündürecek gen profillerinin çok dağınık olduğunu görüyoruz. Hiçbir ülkenin sınırı aslında bir ırkı tanımlayacak şekilde değil burada gördüğümüz gibi. Irklar oldukça dağınık bir şekilde yeryüzünde karıştılar. Irkçılık aslında insanların benden ve öteki ayrımcılığının ana koşullarından sadece bir tanesi. Aslında insanlar birbirlerini kategorize ederken ırkın dışında din, etnik grup, siyasi görüş ya da sosyal sınıftan da istifade ederek ayrı kategoriye onları sokma eğilimindeler. Burada gördüğümüz Jane Goodall 1960'ta Gombe şempanzelerini incelemek için Tanzanya'ya gitti ve onların baştan çok barışçı olduklarını gözlemledi. Fakat birkaç yıl sonra onların grup içinde bir çatışma ortamına girdiği ve daha sonra birbirlerini öldürerek sayılarını azalttıklarını ve iki grup haline bölündüklerini gözlemledi. Daha sonra gruplar arasında da çatışmaların olduğunu gördü.
Bu insan doğasına çok benzeyen, çok yakın bir akrabasında da benzer durumların olduğunu bize gösteren bir gözlemdi. Ve kendisi de bunu gözlediğinde inanılmaz bir şekilde hayretler içinde kaldığını betimlemektedir. Birbirlerine saldırdıklarında acımasızca işkence edip öldürmektedirler. Bu da onların gizli doğasını gösterir. Genellikle bulundukları yerdeki doğal kaynaklarının çok kısıtlı olmasının buna neden olduğu düşünülmektedir. Şempanzeye çok benzeyen farklı bir tür olan bonobolarda ise genelde barışçıl bir yaklaşım söz konusudur. Birbirlerine karşı şiddet eyleminde bulunmaları gözlemlerde çok düşük oranda olduğu, hatta hiç olmadığı şeklinde gözlemler bulunmaktadır. Bu da doğal kaynakların çokluğunun aslında bu canlıların doğasına ne kadar etkilediğini bize gösteren bir örnektir. İnsanlarda tarafçılık ya da ayrımcılık ırkçılığın ötesinde çok basit bir şekilde futbol taraftarlığında bile kendisini göstermektedir. Burada gördüğünüz gibi neredeyse şempanzelere çok benzeyen bir davranışı sadece ve sadece futbol, yani bir takım tutmanın sonucu olarak buna benzer örneklerin çıkabildiğini görüyoruz. 1980 öncesinde sağcı ve solcular olmak üzere her ikisi de ülke için avantajlı, ülkenin kurtulması, refahı için uğraştığını iddia eden iki grup inanılmaz bir şekilde kan döktüler ve ülke kan gölüne dönmüştü. İnsanın doğasında sadece benden ve ötekin başlığı altında bölünmenin ne kadar büyük bir tehdit olduğunu anlayabilmek için bu dönemlere geri dönüp incelemek bile yeterlidir. İnsanları ırk, din, etnik grup, siyasi görüş ve sosyal sınıfları siyah ve beyaz değildir. Bunların hepsi gri tonlar içerir ve bu gri tonlar aynı ırk örneğinde olduğu gibi toplumda geniş bir yelpaze şeklinde dağılır. Fakat bir kutuplaşma olduğunda bu gri tonlar bir tarafta birikerek zıt kutupları ortaya çıkaracaktır. Bir liderin etkisi ya da dış provokasyonlarla algı yönetimi yapıldığında toplum bu kez tam bir renk ayrımına ve grup ayrımına gidecek. Bu da önlenmesi çok güç olan kitlesel hareketlere dönüşerek insanlığın yeniden yüz karası eylemler içinde bulunmasına neden olabilecektir. Bunun en tipik örneklerini özellikle 2. Dünya Savaşı dönemlerinde yaşadık. Ama insan doğasının en temel özelliklerinden birisi barışçı, özverili ve uzlaşmacı yanıdır. Bu kitleler özellikle ırkçılığa karşı gösteri yürüyüşleri yapan kitleler. İnsanlığın kurtuluşu için gelecek gösteren en olumlu görünüm işte budur. Fakat bunlar genellikle uzun vadede ve geç etkiyle ortaya çıkmaktadırlar. İnsanın doğasında bulunan çirkin yönünün önüne geçmek için bir umuttur bu kitleler. Görüldüğü gibi insan doğasında ırkçılığa karşı zayıf bir yan bulunmakla birlikte buna karşı çözüm üretebilecek çok daha güçlü bir taraf bulunmakta. Sözlerimi bitirmeden önce Yunus Emre'nin bir dörtlüğünü söylemek isterim. Sen sana ne sanırsan, ayrığa da onu san. 4 kitabın manası budur eğer var ise demiş Yunus. Burada insanın benden ve öteki ayrımına karşı verilebilecek en güzel cevabı en iyi şekilde özetlemiş. Hepimize sağlıklı, mutlu, aydınlık günler dilerim. Kalın sağlıcakla.